dơ̆ng, anŭn ƀing ta čang găn mơ̆n, anŭn rơkâo kơ pô pơtô, Ama Xuân đĭ pơ anăp, ñu pha tơlơi pơhiăp Ơi Adai. Tơdang ƀing ta rơdơ̆ng ƀing ta hmư̆ ƀiă. Amăng črăn phŭn ñu hmâo čih amăng hră Yêrêmi. Črăn 7, amăng kơ črăn 3, čih tui anai. Yêhôwa kơ ƀing tơhan, Ơi Adai kơ ƀing Israel laĭ tui anai: Pơkra glaĭ bĕ jơlan laih anŭn bruă ngă ƀing gih, tui anŭn Kâo či brơi ƀing gih dŏ glaĭ pơ anih anai. Ƀing ta sa pran jua sa tơlơi. Ơ Ơi Adai, mơ̆ng gơmơi pô mơyang prŏng hloh kơ abih bang. Đĭ Ih lu biă mă ơ Khua Yang. Pơtô hơbĭt hăng rĭm čô ƀing gơmơi, pơpha brơi rĭm čô ƀing gơmơi mơ̆ng gao gơmơi kơ anăp Ih, kơkuh pơpŭ hăng tŏ bơni ơ Khua Yang. Bơ pran jua rĭm čô gơmơi kơ Ih abih bang. Sa pran jua iâu laĭ Ih Khua Yang Yêsu Krist. Amen. Rơkâo sang Ơi Adai ƀing ta. Blung hlâo ta bơni kơ Ơi Adai, kơkuh pơpŭ hăng wai lăng pơpha brơi rĭm čô ta kơ rĭm čô. Bơni Ơi Adai mơ̆n jing pô dŏ gưt pran jua rĭm čô ta. Hơdơr hrơi anai jing hrơi hiam klă. Rĭm čô ta kiăng nao pơ anăp Ơi Adai, kơkuh pơpŭ hăng dŏ bơni kơ Ơi Adai. Hmư̆ tơlơi pơhiăp kơ Ơi Adai mơ̆n. Kơkuh kơ tha sang yang chi hội, tha sang yang plơi. Kơkuh mơ̆n kơ ƀing djă bruă. Hrŏm hơbĭt hăng abih bang ƀing Yuđa ƀing ta. Hmâo kơkuh pơpŭ ta laih ƀơi anăp ƀing ta. Bơni kơ tha sang yang rơhap mơ̆n. Hmâo kơ čar kâo kiăng kơ rai hơbĭt hăng ƀing ta pơ anai. Yua kơ sui rai laih, lu năm tih kâo nao laih, dŏ sa boh ƀing anai, kâo pha rai. Hrup hăng kơ kâo plơi ta anai. Čang kơ mơ̆ng anŭn hmâo hmư̆ asăp tha sang yang čăk čum, laih anŭn kiăng kơ rai hơbĭt čang ngui ƀơi anăp ƀing anai. Anai sa kơ tơlơi mơak pran jua kâo biă mă tui kơkuh pơpŭ ta ƀing gih, hrŏm hơbĭt ƀơi anai kơkuh pơpŭ kơ Ơi Adai. Laih anŭn kâo kiăng pơthâo mơ̆n kâo pô, brơi kơ abih bang rĭm čô ta. Kâo čăp iâu kơ Ama Xuân, gơmơi plơi Sơr. Laih anŭn ră anai arăng plih plơi Yang Ning laih. Kơ sa ƀing pô dih. Laih anŭn hmâo ayŏng adơi gơmơi mơ̆n, hrup hăng kơ ană Ama Thăn hmâo rai dŏ anai mơ̆n. Anŭn či kơ plơi Sơr gơmơi hmâo rai dŏ anai. Laih anŭn mơ̆n abih bang rĭm čô ta tui thâo krăn. Kâo jing pô djru bruă, pơnăk ñu, kiăng bruă jing kơna Ơi Adai, wai lăng sang Ơi Adai. Djru hơbĭt mă bruă, amăng anăp anih chi hội plơi ƀing ta. Anai sa kơ tơlơi pran jua hơ̆k mơak, kiăng kơ hrŏm hơbĭt hăng ƀing ta guah anai. Kơkuh pơpŭ kơ Ơi Adai tui truh pơ anai. Čang mơ̆ng Ơi Adai ba laih bơni hiam kơ lơ̆m ta kơ abih bang rĭm čô ta. Ơ met nong ayŏng adơi, ƀing ta tui kơkuh pơpŭ ta hrŏm hơbĭt ƀơi anăp anih anai. Sa kơ tơlơi yom biă mă yơh. Tơdah anai găn lu thŭn laih. Ta anai 20 thŭn, ta anai 30 thŭn, ta anai 8 thŭn, 5 thŭn. Ƀing ta hmâo dŏ hơbĭt ƀơi anăp anih anai. Ăt hmâo mơ̆n kơ rĭm čô ta hmâo tơlơi hơưi amăng pran jua. Hmâo mơ̆n ƀing ta hmâo tơlơi rơngot. Tơdah ƀing ta lăng glaĭ, bruă ƀing ta ka ngă kiăng ôh. Ƀing ta ka hiam ôh, laih anŭn amăng pran jua tơlơi hơdip rĭm čô ƀing ta ngă bruă ka hơdip djơ̆ tui kơ tơlơi đaŏ ôh. Hmâo mơ̆n ƀing ta lăng glaĭ, tơlơi hơdip ƀing ta ka hiam ôh. Hmâo ƀing ta lăng glaĭ, tơlơi hơdip ƀing ta ka Jrai rĭm čô gơmơi abih bang. Sa pran jua iâu laĭ Ih Khua Yang Yêsu Krist. Amen. Rơkâo sang Ơi Adai ƀing ta tơkeng. Blung hlâo ta bơni kơ Ơi Adai, ƀu tơpĭt hăng wai lăng pơhăp lĕ rĭm čô ta tơlơi dua. Bơni Ơi Adai mơ̆n jing pô dŏ gưt pran jua rĭm čô ta. Hơdơr hrơi anai jing hrơi yang hlak. Rĭm čô ta kiăng nao pơ anăp kơ Ơi Adai, kơkuh pơpŭ hăng dŏ pơñơ̆ kơ Ơi Adai. Hmư̆ tơlơi pơhiăp kơ Ơi Adai mơ̆n. Kơkuh kơ ta sang yang chi hội, ta sang yang plơi. Kơkuh mơ̆n kơ ƀing djă bruă. Hrŏm hơbĭt hăng abih bang ƀing Yuđa ƀing ta. Hmâo kơkuh pơpŭ ta laih ƀơi anăp ƀing ta. Bơni kơ ta sang yang rơhap mơ̆n. Hmâo kơ čar kâo kiăng rai hơbĭt hăng ƀing ta pơ anai. Yua kơ sui rai laih, lu năm tĭk kâo nao laih, dŏ sa boh ƀing anai, kâo pă rai. Hrup hăng kâo plơi ta anai. Čơkă mơ̆ng anŭn hmâo hmư̆ asăp ta yang jak čum, laih anŭn kiăng kơ rai hơbĭt čang ngui ƀơi anăp ƀing anai. Anai sa kơ tơlơi mơak pran jua kâo biă mă tui kơkuh pơpŭ ta ƀing gih, hrŏm hơbĭt ƀơi anai kơkuh kơ Ơi Adai. Laih anŭn kâo kiăng pơthâo mơ̆n kâo pô, brơi kơ abih bang rĭm čô ta. Kâo čăp iâu kơ Ama Xuân, mơi plơi Săr. Laih anŭn ră anai arăng plih plơi Ia Neng laih, kơ sa ƀing pô dih. Laih anŭn hmâo ayŏng adơi gơmơi mơ̆n, hrup hăng kơ ană Ama Thăn hmâo rai dŏ pơ anai mơ̆n. Anŭn jing kơ plơi Săr gơmơi hmâo rai dŏ pơ anai. Laih anŭn mơ̆n, abih bang rĭm čô ta tui thâo krăn. Kâo jing pô djru bruă, pơnăk ñu, yang bruă ding kơna Ơi Adai, wai lăng sang Ơi Adai. Djru hơbĭt mă bruă, mă anăp anih chi hội plơi Ƀâo ƀing ta. Anai sa kơ tơlơi pran jua hơ̆k mơak, kiăng kơ hrŏm hơbĭt hăng ƀing ta guah anai. Kơkuh kơ Ơi Adai tui truh pơ anai. Čang mơ̆ng Ơi Adai ba laih bơni hiam tơlơi rơnŭk rơnua kơ abih bang rĭm čô ƀing ta. Ơ met nong ayŏng amai adơi, ƀing ta tui kơkuh pơpŭ ta hơbĭt ƀơi anăp anih anai. Sa kơ tơlơi yom biă mă yơh. Tơdah anai găn lu thŭn laih. Ta anai 20 thŭn, ta anai 30 thŭn, ta anai 8 thŭn, 50 thŭn. Ƀing ta hmâo dŏ hơbĭt ƀơi anăp anih anai. Ăt hmâo mơ̆n kơ rĭm čô ta hmâo tơlơi hơưi amăng pran jua. Hmâo mơ̆n ƀing ta hmâo tơlơi rơngot. Tơdah ƀing ta lăng glaĭ, bruă ƀing ta ka ngă kiăng ôh. Ƀing ta ka hiam ôh, laih anŭn amăng pran jua tơlơi hơdip rĭm čô ƀing ta ngă bruă ka hơdip djơ̆ tui kơ tơlơi đaŏ ôh. Hmâo mơ̆n ƀing ta lăng glaĭ, tơlơi hơdip ƀing ta ka hiam ôh. Hmâo ƀing ta lăng glaĭ, tơlơi hơdip ƀing ta ka